สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ le, saˍ ca hk'a bwa. Yoˬ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, nawˬ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Teˇ k'o caˇ mehˍ le. Le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le. Nawˬ caˇ mehˍ chehˇ-oˬ laˇ. A lo, caˇ bvuhˆ jaˇ leh shaˉ tawˆ kaꞈ yawˬ maˇ gaˬ la yoˬ k'oˆ yehˬ. Le, hk'e k'o chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le ha lehˬ ve ha pa le, ha lehˬ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ nyi le kaꞈ ha lehˬ cawˇ ve k'oˆ ma chi teˇ ha pa chi teˇ maˇ le maˇ te le k'oˆ k'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'e ha lehˬ puiˉ k'o, hk'e hk'e k'o naˉ, chehˇ sha puiˉ ve, ha lehˬ puiˉ law k'o hk'e chehˇ sha puiˉ ve k'oˆ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ceh tiˉ maˇ neˇ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le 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 awˬ chawˇ awˬ paˆ law chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, taˇ leuˉ laˇ sheˍ mehˍ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ ve le. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ dawˇ law chehˇ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ g'a piˇ laˇ tuˬ le. Laꞈ ma peuˬ nyiˉ taˆ la maˇ k'oˆ le, liꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, law chehˇ ve yoˬ le. Hk'e chi teˇ hkui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law piˇ a shaˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e caˬ hkaˇ bon k'awꞈ loꞈ la leh a ciˉ k'awꞈ na-e ve aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ hk'e caˬ hkaˇ bon loꞈ la laˇ k'o awˬ hk'e liꞈ hkawˇ ehˉ kaꞈ k'a gaˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'e Christmas ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ leh hk'e teˇ haˉ teˇ pawehꞈ ciˉ k'a laˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ nyi a k'o hk'e chaw teˇ k'o awˬ piˍ keu lonˉ maˇ heˆ le. Hk'e kaꞈ liꞈ hkawˇ k'o awˬ piˍ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a kaꞈ nyi ma haˍ ve k'o na sha jaˇ leh le. Hk'e k'o hk'e awˬ piˍ kaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ na sha ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a, k'a jaw ve mehˆ k'o hk'e awˬ suhˉ awˬ suhˉ law k'o hk'e maˇ g'a k'a jaw leh k'a maˇ g'a k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'e awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o teˇ hkui k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui law chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ leuˉ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le. Le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ le. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve naˉ hk'e te na le. Liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ le, a nyi ngaˬ hk'awꞈ k'ai ve kaꞈ teˇ hkui chiˇ k'oˆ maˍ laˇ le. Chiˇ k'oˆ maˍ laˇ, k'oˆ maˍ loˬ le chi teˇ hkui. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, gaˬ la ve taˇ leuˉ mehˍ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ ve le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la leh hk'e nyi chehˇ ve kaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ ve taˇ leuˉ piˇ le. Chi hk'e ceh tiˉ lawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ k'ai sheˍ htaˇ le, yaꞈ nyi sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve ngaˬ k'ai ve awˬ lawn chiˇ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi chi awˬ hk'e yaꞈ shawˉ kanˉ te kuiˬ teˇ hkui loꞈ e leh nawˬ meuˇ naꞈ hpawˇ k'ai ve mehˍ le, viˉ teˇ hpaˍ. Meuˇ naꞈ hpawˇ k'ai ve le, nawˬ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ ehˉ cawˬ ve le, nawˬ hpawˇ hk'e k'o hk'e chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te ve caˉ daꞈ leh awˬ moˍ ehˉ jehˬ k'ai leh awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ uˉ ca te daꞈ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'oˆ lo แกนนำ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ uˉ ca te daꞈ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ teˇ geh ca caˉ leh k'awꞈ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ mawˬ ve k'oˆ ma viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui nawˬ hpawˇ taˆ e ve chi meh ciˇ taˉ gaˬ leh meh nawˬ hk'aw kaꞈ cawˬ le, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ดอยหลวง tehꞈ k'oˆ ve naˉ, ดอยหลวงเชียงดาว tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e mvuh jaˇ ve hk'aw teˇ maˬ hpehꞈ ve le. A hpuiˇ ce daˇ awˬ hk'aw lo k'o, nawˬ teˇ taw k'a meh muˬ hk'e liˇ te leh awˬ hk'e naˆ hoꞈ jaˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi nyi ve chi awˬ hk'e mvuh hk'aw lawˬ ma le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e chi teˇ hkui December ha pa ceh tiˉ kaꞈ mvuhˇ hk'aw maˇ jaˇ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui heh te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ heh tuˉ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ le shaˉ g'awˬ hk'aw hpawˇ naˉ, oˇ ve kaꞈ pa haˉ cawˬ ve le ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve naˉ, heh tuˉ heh htu ve kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇ hk'aw maˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui caˬ vaˆ ciˇ mehˍ kaꞈ hk'a caweh lehˬ le, shaˉ g'awˬ hk'aw hpawˇ teˇ k'o pa haˉ cawˬ ve naˉ ne le. Shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ le, caˆ hpawˇ naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ mui duꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui shaˉ g'awˬ keu maˇ jaˇ law k'o kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law. Aˬ htoꞈ ma naˬ hpehꞈ la ve ceˇ naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Ngaˬ hui caˉ daꞈ ve le shaˉ g'awˬ hk'aw shaˉ g'awˬ caˆ caˉ daꞈ ve le. โรคทางเดินหายใจ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ law k'o hk'e le shaˉ g'awˬ hpawˇ ve awˬ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Oˇ ve a naˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ tsuhˇ hpoˆ le, awˬ tsuhˇ hpoˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve a naˬ k'awꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi ve k'awꞈ la laˇ k'o hk'e k'o, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ hk'aw caˉ daꞈ ve chi awˬ hk'e awˬ tsuhˇ hpoˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpu g'aˇ hteꞈ ca leh awˬ hk'e hpu chi ma ma ca hpoˆ a k'oˆ kaꞈ teˇ nyi gaˬ laˇ k'o k'awꞈ na laˇ k'o, hpu kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ k'awꞈ peu eˬ ve mehˍ le, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui a ma te ve teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi leh g'a te ve yoˬ le. Leuˉ hpawˇ gaˬ ve yaꞈ nyi awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve le. Mvuhˇ hk'aw shaˉ chi teˇ hpaˍ nyi hui jeꞈ mui duꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu maˇ jaˇ law k'o le, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw maˇ le a naˬ hpehꞈ nga ve ceˇ le. Hk'e k'o, le hk'e k'o maˇ le a naˬ chaw kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ te htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve le. Te peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi ve law k'o dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi la k'oˆ ve le. Oˇ ve a ma te leh k'oˆ k'o hk'e, a naˬ chi ve awˬ hk'aw le, awˬ hk'aw tawˆ la ve a naˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ suhˍ le, suhˍ laˇ htaˇ gaˬ law k'o jaˇ-oˬ ve aꞈ, oˇ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ htaˇ teˇ mawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui a shu yawˇ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve kaꞈ hk'a lehꞈ g'a nyi ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ taˆ e ve kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e taˆ e ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ k'ai leh awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui hehˆ paˍ hk'aˇ a taˇ kuˬ tiˉ a le, awˬ teˇ puˍ ca caˉ ve mehˍ le. Caˇ tuˬ tiˉ k'o mehˍ jaˇ sheˍ law, caˇ tuˬ peh jaˇ law, oˇ htaˇ maˇ shuˍ law le. Hk'e k'o hk'e chaw kaꞈ maˇ jaˇ law, nuˇ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e a ma te leh k'o hk'awꞈ kaꞈ peuˬ hpawˇ chehˇ la leh le. Hk'e k'o, ciˇ dawˇ hpawˇ chi kaꞈ guiˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti tiˉ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ tawˇ hkiˉ te leh taˇ kuˬ tiˉ te leh co awˬ daweh aˬ hk'aˬ taˆ e ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a laˬ awˬ k'o hk'e ca guiˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nuˇ hpawˇ haˉ k'oˍ guiˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ. Oˇ hk'e taˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le a, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui รายการ lehˬ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ ceuˬ ceuˬ tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hpawˇ le naˍ. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Kaꞈ teˇ geh le YouTube hpawˇ le tawˆ e chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, a sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ hk'a shuˍ shuˍ le gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te g'a tuˬ ve taˇ leuˇ laˇ sheˍ le. Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo piˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hpaˍ gaˬ laˇ k'o le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Vaiˇ jaˇ mehˍ le naˍ le awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ hk'e k'o yaꞈ nyi 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi lehˬ 22 gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yawˬ nyi hpehꞈ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon e le yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ leh 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ lehˬ le chi teˇ ha pa awˬ leh meuˇ teˇ ha pa leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi law k'o, sawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ hk'awꞈ peu eˬ ve mehˍ le. Peu eˬ laˇ yoˬ law mehˍ, hk'awꞈ peu eˬ laˇ yoˬ law. Teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ hk'awꞈ peu eˬ hpawˇ k'awꞈ chehˇ awˬ lawn le nyi ma suhˍ kaꞈ chiˇ k'ai le viˆ k'ai le a ma te le k'oˆ k'o, teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi k'o k'oˍ kaꞈ hpfuhˇ e te leh awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ k'ai-oˬ law k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ mawˇ leh hk'e le. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ laˇ hk'awꞈ law k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ law k'o htawˇ laˬ hk'awꞈ cawˇ ve naˉ le. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le haꞈ lu diˬ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ law k'o, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve โครงการ teˇ maˬ k'awꞈ taˍ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, le oˇ ve a ciˉ k'oˆ laˇ haˍ le awˬ lawˉ peu le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga taˇ laˇ ve le yaꞈ nyi kaꞈ, nawˬ le, mehˍ aiˉ hpawˇ le, baˆ ponˬ hk'aˆ k'oˆ ceˇ le nawˬ mehˍ aiˉ hpawˇ le, yawˇ kaꞈ yaˇ miˇ awˬ moˍ ceˇ hpu taˇ 1700 baꞈ g'a ga taˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ feu laˇ ve yoˬ le. Yawˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ g'aˇ tcuhˉ pawˇ daꞈ a leh le, taˇ laˇ ve ceˇ le. อมรรัตดา meh ve law le, อมรรัตดา le awˬ viˉ ma yawˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ leh teˇ g'aˇ chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ keu leh pawˇ daꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ diˬ ehˉ gaˬ la ve yoˬ le, 1700 baꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ law k'o kaꞈ le, yawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve FC ceˇ k'o maˍ shaˍ chi hk'a g'a na chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ ve Facebook fan page hpawˇ taˇ loꞈ la mawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ chi teˇ hkui awˬ hpu gaˬ laˇ ve leh le hk'a peu-eˬ 2700 baꞈ le. Hk'e te leh 1000 baꞈ teˇ g'aˇ taˇ laˇ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ nawˉ hkiˇ hpawˇ ve yawˇ awˬ meh taˇ hteꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ le yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e ngaˬ ciˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi โทรศัพท์ te laˇ ve le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui cawˬ ve mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ laˇ ve mvuhˇ haw teˇ deˬ loꞈ la leh kaˆ jaˇ ceˇ le. Kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ law k'o veuꞈ hkui deh tuˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ law. Hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ leh naˍ k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ nyi g'aˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ a nyi a le, veuꞈ k'aˇ มือสอง teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, มือหนึ่ง awˬ suhˉ sehˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, naˉ cawˬ law k'o hk'e taˇ kuiˬ a laˇ. Ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e coˬ tcuhˉ leh oˇ kaˬ lo gaiˬ piˇ tuˬ ve le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw leh hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e mawˇ kaꞈ a ciˉ teˇ k'o cawˬ law le. Hk'e mawˇ kaꞈ a ciˉ cawˬ hk'e k'o maˇ maˇ sheˍ taˆ k'ai lawˬ lawˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hpu k'awꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ 3700 gaˬ law law le. Hk'e k'o awˬ hk'e caˉ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ vuiˬ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve le, haꞈ k'aˉ puiˉ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve nyi ma shiˍ cawˬ ve pa taw nawˬ hui hpu taˇ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e mawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ vuiˬ leh awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh gaiˬ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ baꞈ kaꞈ maˇ nuꞈ aˉ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui taˇ laˇ ve maˇ awˬ ve vuiˬ k'ai piˇ tuˬ ve leh aˉ boꞈ yoˬ hehˉ le shaˍ ca hk'a bawˬ le. Aˉ boꞈ leh awˬ hk'e aˉ poꞈ lehˬ ehˉ hk'e ve le. Nyi nyi leh awˬ hk'e kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ veuˇ hk'e teˇ hpaˍ vuiˬ leh awˬ hk'e ca yuˬ piˇ tuˬ ve yoˬ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve mawˇ yehˇ hk'e law k'o awˬ hk'e yuˬ k'ai yuˬ laˬ ve kaꞈ a ciˉ haˍ le. Hk'e k'o aˉ boꞈ ehˉ kaꞈ shu hk'e ve loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ le k'o hk'e aˉ boꞈ maˇ heˆ law k'o kaꞈ aˉ poꞈ lehˬ hk'e ve naˉ, poꞈ lehˬ ehˉ chi hk'e le ve. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ a laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh awˬ hk'e taˇ piˇ gaˇ law k'o le, chi ma ma ve aꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ le. Teˇ g'aˇ ve a ciˉ jaꞈ kuiˬ a laˇ law k'o ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ ve โควิด hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ ga daꞈ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le, hk'e k'o veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ ve le. Hk'e k'o haˍ g'awˇ jaˇ law le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ miˬ kaꞈ hk'e k'o hk'e k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ hui yuˬ leh ga piˇ tuˬ ve awˬ ti lehˬ Laˇ miˬ paˇ ve Laˇ miˬ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ hui awˬ ha htawnˍ feu laˇ ve teˇ k'o yaˇ yehˉ awˬ ha teˇ g'uiˬ kaꞈ law. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ yehˉ awˬ ha chi awˬ hk'e naꞈ taw mvuhˇ taw e Facebook hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ keu maˍ laˇ maˇ hpehꞈ leh le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ oˇ awˬ ha yehˬ teˇ g'uiˬ awˬ ha cawˬ ve oˇ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ htawnˍ leh nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a caweh leh haˍ g'awˇ ve law le, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a veuꞈ yehˬ kaꞈ zuhˇ beh ve kaꞈ k'oˆ e cawˬ mawˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon te tuˬ ve le, awˬ bon g'a tuˬ ve, awˬ bon g'a law k'o caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon ceh tiˉ maˇ g'a tuˬ naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a geh g'a k'ai tuˬ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ lehˬ lehˬ g'a tuˬ ve le. Hk'e k'o hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le kaꞈ suhˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e a maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nawˬ hui maˇ bvuhꞈ ve aˉ boˆ maˇ k'oˆ le, aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ naˉ daꞈ heꞈ ve veuꞈ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui k'o veuꞈ maˇ peuˬ law k'o le, biˬ duˬ hk'aw doˆ teh a ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ teˇ hk'oˆ veuꞈ a maˇ heˆ kaꞈ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui maˇ veuꞈ leh hteˆ teh a ve aꞈ kehˉ le shu loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ g'a ve law k'o, piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve law k'o le, chi teˇ hkui piˇ kuiˬ yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ hpaw laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui mawˇ leh g'a maˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e dawˇ nyi chehˇ ve chi teˇ suhˉ ceh kaꞈ taˆ e yoˬ dawˇ chehˇ ve le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e awˬ lawn teˇ pfuhˆ le, kaˆ ve chi awˬ hk'e maˇ lawˬ, meuꞈ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ laˇ le. Meuꞈ ve kaˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ laˇ. Hk'e k'o hk'e meuꞈ laˇ ve teˇ htaˇ le, k'ehˬ pfuhˍ hk'aw a ciˉ g'a doˆ tuˬ ve, maˇ heˆ leh hk'e kaˆ laˇ law k'o lehˬ lehˬ hpehꞈ tuˬ ve chi haˆ g'a ca yuˬ k'oˍ piˇ ve le. Hk'e k'o hk'e awˬ lawn teˇ pfuhˆ chi awˬ hk'e chi teˇ suhˉ kaꞈ yuˬ taˆ e yuˬ dawˇ chehˇ ve naˉ le. Yuˬ taˆ e leh awˬ hk'e yuˬ piˇ k'ai lawꞈ lawꞈ cawˬ law k'o le, aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ naˍ manˇ g'a keu taˆ e cawˇ ve pa taw naˉ. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ hkui taˆ e law k'o hk'e naˍ manˇ hpfuhˇ kaꞈ g'a peuˬ maˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui taˇ laˇ ve chaw ngaˬ hui naˍ manˇ keu a k'oˆ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui mawˇ vuiˬ leh shu aꞈ piˇ a k'oˆ ceh naˍ manˇ awˬ hk'e ngaˬ ve kaˇ leh ngaˬ hk'aˇ nawˬ keu, ngaˬ nyi a hk'aˇ nawˬ keu k'ai ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, ga daꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ ve โครงการ teˇ maˬ le chi teˇ pawˆ Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le aˉ boˆ aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ ga piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve le โครงการ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le bon te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le yaꞈ k'aw cuˬ hpaw laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma cuˬ tcuhˉ leh nawˬ paˇ fuiˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ laˇ hpehꞈ awˬ maˍ e le บัญชี teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ Messenger hpawˇ caˉ daꞈ laˬ k'o feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ mawˇ teˇ hpaˍ feu laˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ yehˬ naˍ baꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ aˉ hk'aw feu laˇ kaꞈ g'a ve yoˬ. Chaw ceˇ mehˍ viˉ hk'aw chehˇ ve teˇ moˍ maˇ heˆ law k'o hk'e, a ciˉ vuiˇ kuiˬ ve law k'o hk'e aˉ hk'aw feu laˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'awˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi shawˉ ceh gaˬ la ve teˇ moˍ law k'o ngaˬ awˉ lawˉ yuˬ tawˆ e tuˬ ve yoˬ le hk'a dehꞈ. Ngaˬ hui kaꞈ hk'a lehˬ k'awꞈ nyi nyi leh hk'a lehˬ a ciˉ g'a leuˆ tawˆ cawˇ law le. Teˇ hpaˍ law k'o kiˬ jaˇ pa taw leh hk'e tzuhꞈ keu teˇ hpaˍ kaꞈ keu a law k'oˆ ma oˇ hk'e te k'o awˬ bon maˇ cawˬ le le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le k'oˆ laˇ gaˇ ve tzuhꞈ ve tehꞈ tehꞈ k'o taˇ keu a laˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'e daꞈ ve yehˇ g'a ve le nyi nyi leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ veuꞈ chehˇ ve naˉ teˇ moˍ naˉ hk'e oˇ hk'e le ve le ngaˬ hui maˇ veuꞈ leh hk'e teh baˬ ve teˇ moˍ law k'o g'awˆ keu leh hk'e hk'a dehꞈ teh keu a laˇ le. Teˇ pawˆ teˇ kaꞈ shawˍ hk'aw toˆ keu leh ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ taˆ leh nawˬ caˉ htaꞈ caˉ g'a te feu k'ai tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le yuˬ veu laˇ leh awˉ lawˉ peuˬ teˇ taw viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ Christmas liꞈ hkawˇ ehˉ kaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, รายการ oˇ ve hpawˇ ve le teˇ hkui hpawˇ leh teˇ taw kaꞈ gaˬ-oˬ le. Oˇ ve nawˬ aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma k'oˆ tuˬ ve teˇ hkui k'oˆ piˇ-oˬ le. K'oˆ peuˬ le. Hk'e k'o nawˬ liꞈ hkawˇ haˉ k'aꞈ lo le. Chaw mawˇ leh hk'e a yehˇ yehˇ g'a te k'ai mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, taˇ kiˬ le chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e ha lehˬ ve awˬ yanˇ leh awˬ hk'e piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'e dawˇ haˍ gaˇ haˍ te chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw le, naˬ gawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o teˇ le le kaꞈ รายการ chi ve g'a na ve teˇ htaˇ le hk'a lehˬ dawˇ sha ha lehˬ ve dawˇ sha ve nyi ma teˇ ceuˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ mehˍ le. Chi ve nawˬ mawˬ laˇ? Maˇ mawˬ k'o, liꞈ hkawˇ chi teˇ peuˬ lehˬ le ha lehˬ ve December ha pa k'oˆ ve le. Hk'e k'o December ha pa awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw ha lehˬ tuˬ cawˬ ve naˉ le, liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ peuˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai sheˍ. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le ceuˇ kuiˬ htaꞈ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai sheˍ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ yaˇ leh k'awꞈ k'ai peuˬ, mvuhˇ kaꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la, mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ meuꞈ la, gawˇ daꞈ jaˇ leh nyi ma ha, Christmas awˬ yanˇ gaˬ la k'o, nyi ma hk'aw lo ha lehˬ jaˇ. Christmas awˬ yanˇ ngaˬ hui geh ha teˇ geh k'ai k'ai mehˍ. Christmas ha lehˬ jaˇ, awˬ chawˇ hui-oˬ laˇ shehˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hk'aw hk'aw lo paw la ve, chiˇ mvuh Meˍsiˍyaˍ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma gu leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ pawˆ k'ai geh k'awꞈ kaꞈ, bon yehˬ yaˇ leh bon k'ai peuˬ. Mvuhˇ kaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la, mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ meuˬ la, gawˇ daꞈ jaˇ leh nyi ma haꞈ. Christmas awˬ yanˇ gaˬ la k'o, nyi ma hk'aw lo ha lehˬ jaˇ. Christmas awˬ yanˇ-oˬ, ngaˬ hui geh ha laˬ-oˬ. Christmas ha lehˬ jaˇ, awˬ chawˇ hui-oˬ laˇ shehˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hk'aw hk'aw lo paw la ve, chiˇ mvuh Meˍsiˍyaˍ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma gu leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Christmas ha lehˬ jaˇ, awˬ chawˇ hui-oˬ laˇ shehˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hk'aw hk'aw lo paw la ve, chiˇ mvuh Meˍsiˍyaˍ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma gu leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma gu leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ. Na sha leh naˍ hk'e le, liꞈ hkawˇ piˍ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, liꞈ hkawˇ piˍ k'a maˍ laˇ leh, nyi ma haˍ jaˇ yawˇ kaꞈ k'a g'a leh hk'a geh k'a chehˇ ve k'oˆ laˇ leh le hk'e k'o, teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ k'a shiˍ mehˍ le g'a k'a-oˬ leh le. Nyi ma hk'awꞈ le venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Oˬ, nyi ma hk'awꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ g'a hkanˍ caˇ ve k'oˆ ma hk'e kaꞈ, chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Christmas ve ha pa hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, nyi ma hk'awꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ leh, a suhˉ teˇ g'aˇ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ k'o k'a dawˇ ve le. Saˍ ma na hkaˇ bon a caꞈ poˍ yaꞈ k'awꞈ ca k'awꞈ g'euˆ g'awˬ e cawˇ leh maˇ g'a k'a ve mehˍ liꞈ hkawˇ sheˍ maˍ le. Ha lehˬ tuˬ jaˇ ve le, teˇ geh k'a le. Teˇ geh hk'a geh k'a mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ jaˇ ve, December pa gaˬ k'o, ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw leuˉ maˇ g'a. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law ve awˬ nyi gaˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui awˬ pon yaˇ laˇ ve, awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ leh, nyi ma shiˍ hk'aw caˇ leuˉ maˇ g'a tehꞈ yoˬ. Awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, daꞈ ve laˇ sho piˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, December htaˇ leh ve lo, hk'awꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ yanˇ yoˬ. Ngaˬ hui k'ai tuˬ hk'awꞈ suhˍ yaꞈ k'aw chi ve awˬ hk'aw lo, htaiˍ hk'awꞈ paˇ htaˇ g'a g'a tuˬ tuˬ jaˇ yoˬ. Awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ leh, nyi ma shiˍ hk'aw caˇ leuˉ maˇ g'a tehꞈ yoˬ. Awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo yuˬ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ leh, nyi ma shiˍ hk'aw caˇ leuˬ maˇ g'a tehꞈ yoˬ. Awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'a hpehꞈ gaˇ leh, daꞈ ve laˇ shawˍ piˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ leh, nyi ma shiˍ hk'aw caˇ leuˬ maˇ g'a tehꞈ yoˬ. Awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'a hpehꞈ gaˇ leh, daꞈ ve laˇ shawˍ piˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve laˇ shawˍ piˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Daꞈ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Shu hk'aˬ ma beuꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ beuꞈ, ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ law k'o hk'e, shu beuꞈ ve shu diˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ ve hpehꞈ ve le. Ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ k'o, awˬ to kaꞈ nawˬ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e k'ai naˉ, chehˇ sha leh maˇ maweh puiˉ ceˇ. Chehˇ sha leh maˇ maweh puiˉ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'ehˉ k'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'ehˉ te ha lehˬ chehˇ law k'o hk'e, co zuhˬ ha zuhˬ maˇ maweh puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ te tiˉ meuˬ leh hk'e k'ehˉ te leh taˇ meuˬ a mehˍ le. A meh teˇ hkui shu chaw g'uˇ k'oˆ la le. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve htaꞈ le, teˇ lawˬ peuˬ teˇ lawˬ ngaˬ hui teˇ geh caˉ daꞈ k'ai veuˬ. Nyi ma sha tuˬ awˬ pon a shaꞈ caˉ naˆ chi le liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a na-oˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ. Hk'e k'o awˉ lawˉ peuˬ teˇ lawˬ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, chi teˇ nyi sawˉ saˍ caˬ hkaˇ bon a. A lo nyi haˉ sheh haˉ gawˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le aˉ boˆ g'a ca ve laˇ. Gawˬ ve le, gawˬ ve, kaˆ ve, kuˇ kaꞈ kuˇ ve mehˍ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, awˬ miˇ awˬ yaˇ awˬ paˇ ca zuhꞈ la la k'o hk'e, a lo teˇ pawˆ teˇ htiˍ baˬ gaˇ ve le haw jaˇ leh. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui gaˬ leh awˬ shaˉ lehˬ lehˬ ve loˬ law k'oˆ ma. Le hk'e k'o, chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo le hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ meuˇ gaˬ la taˍ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma naˉ, teˇ diˬ peuˬ teˇ diˬ meuˇ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ kaˆ ve yoˬ. Kaˆ kuˇ ve mehˍ kuˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve, iˉ kaˆ hehˉ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ceˇ. Kaˆ kuˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh la iˉ kaˆ hehˉ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve, kaˆ jaˇ ve le, kaˆ jaˇ leh iˉ kaˆ kuˇ ve, tuˇ yeˬ hk'aw a ngeu hk'aw hk'aw tiˇ a ve iˉ kaˆ hk'e yoˬ ceˇ. Le kaˆ jaˇ ve naˉ, hk'e k'o iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ tehꞈ hehˆ mehˍ le teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve teˇ suhˉ gaˬ oˬ ceˇ iˉ kaˆ maˇ heˆ ve. Buiˇ tcuhˉ la mehˍ le. Awˬ peˍ hawˉ jaˇ ne hk'e k'o lehˬ le, tcuhˉ la ve le iˉ kaˆ maˇ heˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ law. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˉ Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te ve nawˉ, hk'awꞈ hk'oˆ lo k'ai ve kaˆ jaˇ hk'e te le nawˬ k'oˆ hk'e le iˉ kaˆ hehˉ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ leh hk'e te a le k'oˆ k'o hk'e, oˇ hpa teˇ caꞈ cawˬ law k'oˆ ma. Oˇ hpa le shu iˉ kaˆ kaꞈ nehˆ leh te ve oˇ hk'e le ve hpa yoˬ le. Teˇ suhˉ baˬ ve mehˆ hpfuhˇ g'a hk'a leh suhˉ awˬ to hk'a leh suhˉ laꞈ k'aˉ suhˉ hk'a peu-eˬ teˇ kaˬ le le hk'a leh suhˉ baˬ ve le. Oˇ hk'e te k'o hawˉ a law. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ toˉ k'o, g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ kaˆ k'ai chehˇ ve le. Shu aꞈ kehˉ kaˆ jaˇ ve htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ law, awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ kaꞈ gawˬ la awˬ kaˆ la oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ hpawˇ law k'o gawˬ leh kaˆ k'ai chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ leh zuhꞈ kuiˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ g'a hpaw toˇ ve le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ iˉ kaˆ taw ve faiˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ le, laiˉ kaꞈ chehˇ maˇ g'a, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a hpaw tawˆ la ve. Yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ naˉ นายกรัฐมนตรี le พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา tehꞈ leh คณะรัฐมนตรี kaꞈ le yawˇ hui kaꞈ k'ai leh iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nyi leh ca ga piˇ leh awˬ g'aˇ kaꞈ ca piˇ ve naˉ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh teˇ kaꞈ chehˇ kuiˬ g'a gu piˇ ve naˉ. Iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ le. Chi teˇ hkui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw k'awˇ จังหวัด hk'e le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve le. Htuꞈ leh jaˇ ve aˬ miˍ lawˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ mvuhˇ awˬ hpawˇ naˉ le. Teˇ caˆ caˆ law k'o teˇ kaꞈ kaꞈ yaꞈ k'aˇ yaꞈ k'aw kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ, iˉ kaˆ teuˇ a ve maˇ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˆ chaw mvuhˇ yeˬ peh ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chaw teˇ hk'awꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyiˇ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve, mvuhˇ kaˆ yanˇ maˇ cawˬ le. Mvuhˇ cha hkui leh awˬ hk'e hawˬ ve awˬ yanˇ leh, mvuhˇ cha hkui leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ hkui ceh le. Nyiˇ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve le. Teˇ nyi ceh teˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ, mvuhˇ cha kaꞈ lehˬ mehˍ mvuhˇ hpawˇ le. Le oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le, iˉ kaˆ la k'o nawˬ hui gu heh g'a tuˬ naˉ le, gu hpaw g'a tuˬ awˬ pon le. Faꞈ k'oˆ ve hk'a lehˬ g'a faˍ ve naˉ, g'a faˍ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ iˉ kaˆ lonˉ laˬ ve chi awˬ hk'e maˇ shiˍ leh le. Le, hk'e k'o nyi ve chi awˬ shaꞈ caˬ hkaˇ bon, sawˉ pawˍ le, sawˉ pawˍ, sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, sawˉ pawˍ chi 21 nyi gaˬ oˬ le. Sawˉ ve awˬ yanˇ law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh hpaˇ iˍsaˍ hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve chi kaꞈ a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ meuˇ gaˬ la taˍ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma chi yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ yawˇ e law ceˇ k'oˆ ma. Awˬ g'aˇ yawˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, sawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ kaˆ ve a ciˉ k'awꞈ hkeh la ve naˉ. Lehˬ ve awˬ shaˉ 1 o shaˍ taˍ leh 3 o shaˍ hk'e k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. A ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve naˉ, hk'e k'o kaˆ ve a ciˉ k'awꞈ hkeh la ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Maˇ heˆ heˆ le, kaˆ heˆ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o, 11 taˍ leh 17 o shaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ heˆ ceˇ. Kaˆ heˆ ve mehˍ le. Hk'e te leh, hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, อุณหภูมิ le 7 taˍ leh 14 o shaˍ ceˇ. Kaˆ ve meuˇ guiˬ k'oˆ viˆ viˆ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ le, hk'aw hk'oˆ hpawˇ lehˬ. Aˬ miˍ hk'a leh g'a ci lehˬ ve le, aˉ boˆ hk'a leh maˇ daꞈ law k'o lehˬ, suh hkuˇ baˆ lonˉ g'a tuˉ keu ve naˉ. Hk'e te leh aˉ boˆ daꞈ teˇ k'awꞈ ciˉ hkeh a sheˍ. Le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ kuˇ jaˇ leh g'a law k'o kaꞈ, kaˆ jaˇ laˇ k'o chaw yaˇ chi awˬ guiˬ k'uˉ chi kaꞈ gu ve, gu ve peuˬ ve le. Hk'e k'o tzuhˆ kaꞈ tzuhˆ ve mehˍ shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ le, teˇ hpaˍ law k'o shaˍ gu a laˇ k'o peuˬ a laˇ k'o tzuhˆ jaˇ. Peuˬ a laˇ k'o peꞈ kaꞈ peꞈ ve k'o, yaˇ ehˉ htaˇ k'o ngaˬ hui le peuˬ leh peꞈ kaꞈ peꞈ ve, shiˍ kaꞈ tawˆ la mehˍ le, oˇ hk'e teˇ hk'e caꞈ naꞈ gaˬ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ ve law k'o le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ law. Hk'aˬ hk'e te ceˇ leh, haꞈ nawˬ maˇ heˆ kaꞈ g'uiˬ hk'ehꞈ maˇ kaꞈ naˆ beuˬ g'awˇ k'oˆ ve, oˇ ve le hk'a dehꞈ teꞈ neˇ a leh awˬ g'uiˬ suhˉ leh suˆ sehˆ ceˇ. Oˇ ve chi awˬ bon cawˬ jaˇ law, chaw yaˇ awˬ to hk'aw dawˆ chawˇ nawˬ chawˇ a ve kaꞈ le, daꞈ ve mehˍ le, ช้ำใน k'o naˉ Htaiˇ hkawˇ k'o le, hpaꞈ nawˬ, maˇ heˆ kaꞈ naˆ muiˬ g'awˇ kaꞈ k'oˆ mawˬ teˇ hpaˍ k'o, g'uiˬ hk'ehꞈ kaꞈ k'oˆ mawˬ. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ ve le. Teˇ ceuˬ tiˉ ve yoˬ hk'a peu-eˬ ve yaꞈ hk'aˇ tawˇ, shehˆ ceuˬ g'a yehˇ ve k'oˆ naˍ dawˇ leh, shehˆ ceuˬ maˇ heˆ awˬ le, teˇ ceuˬ tiˉ ve le pawˇ daꞈ ve le. Teˇ ceuˬ tiˉ ve pawˇ daꞈ ve maˇ heˆ ceˇ, teˇ ceuˬ tiˉ ve awˬ meh shehˆ yaꞈ kuˬ ve. Hpaꞈ nawˬ, maˇ heˆ k'o hk'e kawˇ lawˉ k'o hpaꞈ nawˬ k'oˆ mawˬ le. Maˇ heˆ k'o hk'e ใบบัวบก le. Htaiˇ hkawˇ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ k'o le, teˇ hpaˍ k'o g'uiˬ hk'ehꞈ kaꞈ k'oˆ mawˬ. Teˇ hpaˍ k'o hpaꞈ nawˬ kaꞈ k'oˆ mawˬ. Teˇ hpaˍ k'o naˆ muiˬ g'awˇ kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Tawˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ chehˇ ve awˬ te le, htaꞈ peu daꞈ ve htaꞈ pa taw tawˇ hkawˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ peu daꞈ ve shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi nyiˇ tcuhˉ ngaˬ hui chi teˇ maˬ nawˬ chi k'awˇ leh chi k'oˆ gaˇ ve a. Hpaꞈ nawˬ chi awˬ bon cawˬ jaˇ law le, awˬ g'uiˬ te dawˬ law k'o hk'e g'awˇ peˬ awˬ hk'aw lo haw ve le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw haw ve kaꞈ ga g'a ve law mehˍ le. Awˬ shaˉ le g'a ga g'aꞈ la ve naˉ hk'e k'o, ca chawˇ a ve awˬ to hk'aw ca dawˆ chawˇ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ ga laˇ g'a ve. Peuˬ ve peꞈ ve chi awˬ hk'e ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui a shu htaˇ laiˉ chi hk'awꞈ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aw hk'oˆ chi awˬ hk'e shehˍ tuˬ maˇ cawˬ, peꞈ naˆ chiˇ maˇ cawˬ ve pa taw leh maꞈ paoˍ, maꞈ paoˍ, maꞈ hpaˍ maˇ heˆ, maꞈ paoˍ, maꞈ hpaˍ, maꞈ paoˍ oˇ ve awˬ chu te leh hk'e shehˍ ve k'oˆ ma. Maꞈ paoˍ, maꞈ paoˍ. Hk'e k'o oˇ ve chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ la k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e มะพร้าวสกัด k'oˆ ve le, สกัด a ve, maꞈ paoˍ awˬ chu te tawˆ a ve le oˇ hk'e ve. Le hk'e k'o chi ve kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ te yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ, mvuhˇ kaˆ ve hk'aˬ htaˆ peu-eˬ tuˬ le ceˇ, maˇ peuˬ taˍ heˆ law le. Mvuhˇ kaˆ ve maˇ peuˬ taˍ heˆ mehˍ le, laiˉ hpawˇ gawˬ leh kaˆ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ boˆ taˇ teh keu sheˍ le. Le aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ taˇ g'awˆ keu sheˍ le, mvuhˇ kaˆ ve maˇ peuˬ sheˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ a yiˇ te le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh nyi law teˇ law htaꞈ k'awꞈ k'ai yoˬ le. Shaꞈ caˬ hkaˇ bon a chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ huiˉ sha hpawˇ lonˉ hpfuhˆ baˬ ve k'oˆ ma. Yoˬ mehˍ le. Huiˉ sha hpawˇ lonˉ hpfuhˆ baˬ ve le. Maˇ kaˇ k'oˆ a laˇ mawˬ leh hpaw nyi ve le kaˇ chehˇ a law le. Huiˉ sha hpawˇ lonˉ hpfuhˆ baˬ ve hk'e te leh chi teˇ hkui chaw suh ve ngaˇ g'aˇ gaˬ law ceˇ. Suh ve mawˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ mehˇ a heꞈ ve 24 g'aˇ ceˇ shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Maˇ heˆ htaˇ k'o 29 g'aˇ k'oˆ mawˬ le. Maˇ heˆ htaˇ k'o 31 g'aˇ mehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ awˬ teꞈ mawˬ ve. ga tawˆ g'a ve le, nyiˇ g'aˇ awˬ tiꞈ ga tawˆ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ suh ve ngaˇ g'aˇ mawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ca hpfuhˆ maˇ mawˬ heꞈ ve 24 g'aˇ ceˇ. Le peuˬ laˇ ve suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ law le, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ le hpfuhˆ baiˍ ve naˉ le, hpfuhˆ baiˍ ve ceˇ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehˇ a, g'uiˬ baˇ lonˉ hehˇ jaˇ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ loꞈ e leh hpfuhˆ baiˍ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ miˬ ve le, G'uiˬsha hpawˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve taꞈ haˉ teˇ hpaˍ laiˉ miˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, Aˍgriˆ mvuhˇ miˬ hpawˇ awˬ kaꞈ loꞈ la leh chaw g'a ga hpfuhˆ piˇ chehˇ law le. Hk'e k'o mehˇ a ve cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui 24 g'a mehˇ a heꞈ ve ceˇ saˍ ca hk'a bon. Hk'e k'o g'aꞈ hpfuhˆ ve kaꞈ maˇ jeˇ heꞈ naˉ g'a hteꞈ hpfuhˆ ve naˉ le, awˬ teꞈ mawˬ tuˬ ve htaꞈ le dawˇ law chehˇ heꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve chi teˇ hkui le suh ve hk'a peu-eˬ ngaˇ g'aˇ gaˬ-oˬ law ceˇ mehˍ le. G'uiˬsha hpawˇ lonˉ chi hpfuhˆ baiˍ ve naˉ le, le hpehꞈ kuiˬ awˬ te hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le, saˍ ca hk'a bon a hk'aˬ hpawˇ le naˍ, mvuhˇ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ จังหวัด teˇ hkui sheˍ le จังหวัด ha maˇ k'oˆ cawˇ e k'o yaꞈ e la dawˇ leh naˉ le, le teˇ hkui sheˍ mehˍ le จังหวัด nyi a nyi shaˍ le, chi teˇ hk'aˇ จังหวัด maˇ keu a laˇ law le, le จังหวัด maˇ keu a laˇ law le chaw na teˇ taw shaˍ taˇ tehꞈ laˇ ve naˉ, chaw hawˉ nyi a nyi shaˍ le, le hk'aˬ lehˬ จังหวัด hk'a kaꞈ tehꞈ laˇ naˍ le, ประจวบคีรีขันธ์ hpawˇ le จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ hpawˇ k'oˆ maˇ cawˇ e la dawˇ leh ngaˬ kaꞈ haꞈ maˇ k'oˆ haˆ ve le, จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ hpawˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo le, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ le saˍ ca hk'a bon a hawˉ lo k'o maˇ heˆ mehˍ chaw G'uiˬsha hpawˇ le, uiˍ jaˇ ve naˉ, taꞈ haˉ ve yoˬ hehˉ le chi lehˬ le. Chi awˬ hk'e เรือหลวงจักรีนฤเบศร k'oˆ ve leh le, maˇ heˆ awˬ le, สุโขทัย law le, สุโขทัย le, taꞈ haˉ ve yoˬ le chaw le, jawˇmawˇ ve le, le hk'e k'o hpfuhˆ baiˍ ve ceˇ le, hpfuhˆ baiˍ ve ceˇ le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ toˉ k'o chaw toˉ k'o ngaˇ g'aˇ suh law ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˇ a ve awˬ 24 g'aˇ cawˬ heꞈ ceˇ le. Chi kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ a lo suh yaˇ gaˬ laˇ-oˬ hk'e te kaꞈ g'a suh tuˬ ve yoˬ le saˍ ca hk'a bon a. Suh yaˇ gaˬ teˇ k'o g'a suh ve yoˬ hk'e kaꞈ haꞈ k'aˉ ve le, yawˇ hui kaꞈ awˬ miˇ yaˇ cawˬ ve a pa taw naˉ yoˬ naˉ. Hk'e te leh saˍ ca hk'a bon, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ chaw chaw yaˇ ve a shaꞈ chaw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ suhˍ naˉ le. Iˉ kaˆ hk'oˆ awˬ G'uiˬsha hpawˇ tcuhˉ tuˬ kaꞈ nyi sheˍ, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ k'awꞈ hpfuhˆ baiˍ leh le, chi hk'e k'ai ve le. Caꞈ poˍ kaꞈ tcuhˉ tuˬ kaꞈ caꞈ poˍ kaꞈ k'awꞈ ci ve, chaw kaꞈ suh ve, miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ te tawˆ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ kaꞈ mawˬ htaw kaˉ k'awꞈ hti daꞈ leh k'awꞈ suh ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw teˇ nyi ve aꞈ 50 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ chehˇ law ceˇ. Mawˬ htaw kaˉ hti daꞈ leh chaw suh ve naˉ le. Hk'e k'o chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi a, hk'awꞈ peuˬ hpawˇ hk'awꞈ peuˬ a leh hk'awꞈ suhˉ haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ leh aˉ hk'aw k'oꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ k'aw toˇ maˇ jaˇ naˉ le. Le hk'e k'o chaw k'ai k'ai laˬ laˬ kaꞈ maˇ jaˇ k'o mawˬ htaw kaˉ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o COVID k'oˆ ve chi kaꞈ le maˇ ca yawˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ maˇ ca nyuˇ ceˇ a naˍ COVID chi kaꞈ le. Hk'e k'o maˇ yawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ juˆ maˇ laˇ leh maˇ naˍ jaˇ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ jaˇ paˍ chaw, chaw mawˇ lehˬ a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ suh ve kaꞈ le, teˇ nyi ve 40 g'aˇ hpaˆ hk'e suh chehˇ law le a naˍ COVID kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o guiˇ toˇ ve pyawˬ toˇ ve k'oˆ kaꞈ faˍ puiˉ law k'o daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le saˍ ca hk'a bon le. Chi teˇ hkui a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a leh g'a faˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o aˬ ma te le k'o mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw ve a pa taw leh awˬ hk'e chaw oˇ taˇ k'ai kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ ma te kaꞈ maˇ g'a caˇ, meuꞈ suh ve, meuꞈ suh ve aꞈ kehˉ daꞈ k'oˆ leh hk'e mvuhˇmiˬ hpaw ve a pa taw leh chi teˇ hkui awˬ hk'e mvuhˇmiˬ kaꞈ shu ca guiˇ la ve kaꞈ ponˬ laˬ ve shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'a shuˍ shiˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi mehˍ kaꞈ chaw maˇ jaˇ hk'e k'o teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve le. Mawꞈ k'aw hk'a lehꞈ beh la k'o chi 70-80% hk'e g'a g'a ve law le, g'a g'a htaꞈ laˇ ve hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ le, mawꞈ k'aw hpaˍ hk'a lehꞈ beh. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ hehˇ a dawˇ leh chi maˇ heˆ le. Oˇ hk'e taˇ dawˇ le. A naˍ chi teˇ hkui ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'e hpehꞈ jaw ve law k'o, oˇ awˬ pfuhˇ ma awˬ peˍ teˇ moˍ loꞈ la law k'o awˬ hk'e maˇ naˍ maˇ naˍ law le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve naˉ. Awˬ peˍ Delta maˇ moˍ ceˇ teˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ pfuhˇ ma le, awˬ suhˉ teˇ maˇ oˬ ve awˬ suhˉ teˇ k'awꞈ biˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o pehˇ daꞈ ve vaiˇ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ faˍ chehˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le saˍ ca hk'a bon. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ chi ve awˬ lawn loꞈ e yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na loꞈ la ve maˇ jaˇ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le saˍ ca hk'a bon. Eˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ leh โทรศัพท์ te laˬ cawˇ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ yehˬ meuˇ geuꞈ lo nawˬ mehˆ. Ngaˬ kanˉ te maˇ. Taˇ hkuiˇ k'o, taˇ hkuiˇ k'o zuhꞈ meuˇ a k'a le naˍ. K'a daꞈ jaˇ le. K'a daꞈ jaˇ k'o le hk'a leh k'oˆ sheˍ hk'a. Hk'e k'o le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน ve le, chaw hk'a peu-eˬ le saꞈ ca hkaˇ bon 21 laˬ g'aˇ hpaˆ law ceˇ. Le, 2565 hk'awꞈ paˇ awˬ ลงทะเบียน la taˍ ve hk'a peu-eˬ 21,10,6770 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh 21 laˬ g'aˇ ve chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ข้อมูล ลงทะเบียน taˍ ve maˇ biˇ lawꞈ ve naˉ, maˇ cawˇ ve naˉ. Le chaw teˇ hpaˍ teˇ laˬ sehˆ sehˉ le 86,423 g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ. ข้อมูล maˇ ครบ ve le, หลักฐาน maˇ cawˇ ve naˉ. Keu kuiˬ keu cawˇ ve, laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Teˇ hpaˍ k'o yehˬ k'a ทะเบียนสมรส maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ heuˆ daꞈ le chehˇ ve htaꞈ pa taw, สมรส k'oˆ ca keu a ve hk'e k'o ข้อมูล neˇ hui hpawˇ nyi haˉ piˇ a leh กรมการปกครอง hpawˇ ve ข้อมูล cawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ hk'e k'o maˇ hpanˍ g'a ve. Chi teˇ moˍ ce yaˇ maˇ jaˇ law ceˇ chi ve ceˇ saꞈ ca kaˇ hk'e k'o, teˇ laˬ hpaˆ k'oˆ lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ te luꞈ la mawˬ dawˇ k'oˆ ve hk'e k'o, hk'e k'o, ponˬ laˬ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 11 ha pa htaˇ, 19 nyi awˬ hk'aw lo haˉ ca gu, haˉ ca gu te k'oˆ ve le, haˉ ca kehˆ hk'aˬ hk'e k'o naˉ, hk'e te leh awˬ hk'e oˇ ve ponˬ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ te luꞈ la po htoˇ yawˇ ve kaꞈ awˬ meh maˇ cawˬ lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh k'oˆ leh ngaˬ nyi a kaꞈ k'oˆ piˇ ve, maˇ shuˍ mehˍ. Teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ awˬ mawˬ chi teˇ hkui g'a law ve ceh tiˉ yoˬ k'oˆ leh yaꞈ nyi sa taˇ k'awꞈ tawˆ la law le. Hk'e k'o chi yaꞈ nyi le, kaꞈ shu a กลาง hk'a hpawˇ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh, shehˆ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Le yaꞈ nyi taˍ ve naˉ, nyiˇ chi, gu pa tuˬ ve, yaꞈ nyi 20 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ le peuˬ leh aˉ htaˇ ลงทะเบียน leh ข้อมูล maˇ cawˇ ve, ข้อมูลไม่สมบูรณ์ k'oˆ leh nawˬ สถานะ check leh le, ข้อมูล maˇ สมบูรณ์ tawˆ la ve teˇ hpaˍ law k'o le, yaꞈ nyi 20 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haˉ k'awꞈ gu ceˇ le awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ lawn k'o teˇ laˬ g'aˇ hpaˆ chi ve awˬ hk'aw lo ve a law ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e k'o chi kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw hpehꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ข้อมูล keu a ve awˬ lawn keu a ve maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, neˇ hui hpawˇ leh kaꞈ shu การปกครอง hpawˇ ve a maˇ hawˍ g'a ve, le maˇ hawˍ g'a ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ข้อมูล maˇ hpanˍ ve, maˇ hpanˍ ve htaꞈ pa taw shehˆ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haˉ k'awꞈ gu paˍ ceˇ. Hk'aˬ hk'e g'a ca gu e tuˬ le. Le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na heꞈ le hk'aˬ kaꞈ g'a ca gu e tuˬ ve, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ ลงทะเบียน taˍ ve hk'aˬ kaꞈ ลงทะเบียน taˍ k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le, nawˬ ลงทะเบียน ve ข้อมูล oˇ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a ca gu e ve ceˇ. Le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a ca gu e ve ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui รัฐบาล caˉ daꞈ ve ธนาคาร shehˆ kaꞈ cawˬ. ธนาคารออมสิน teˇ kaˬ le, กรุงไทย teˇ kaˬ le, ธ.ก.ส. teˇ kaˬ le, hk'a peu-eˬ shehˆ kaˬ. Peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui ลงทะเบียน leh เอกสาร ยื่น a ve le ข้อมูล maˇ cawˇ a ve teˇ hpaˍ ca gu a ve kaꞈ maˇ k'awꞈ hpanˍ heꞈ ve teˇ moˍ le chi hk'e ve cawˬ ve law k'o, oˇ nawˬ เอกสาร ยื่น kuiˬ ลงทะเบียน kuiˬ teˇ hk'aˇ haˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh haˆ ca gu e ceˇ chi shehˆ nyi awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ponˬ laˬ htaˇ yawˇ hk'aˆ hk'aw ca g'awˆ la ve, oˇ ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ le, nawˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ neˇ jaˇ ve ธนาคาร teˇ hpaˍ k'ai ceˇ maˇ heˆ kaꞈ a hpeuˇ le, a hpeuˇ awˬ hk'aw lo le, g'a ca gu e ve. Cawˇ laˇ mehˆ leh hk'e เทศบาล k'ai hpehꞈ ve laˇ. เทศบาล เทศบาล maˇ k'oˆ a mawˬ k'o a hpeuˇ awˬ le. Ca na nyi le yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ ca na nyi le hk'aˆ shehˆ kaꞈ na nyi hk'aˆ shehˆ kaꞈ paˇ tuˬ yoˬ hehˉ le hk'e k'o hk'e ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve yaꞈ puiˉ a nawˬ hui kaˇ awˬ lawn k'o le g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ htaꞈ caˉ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ponˬ hk'e awˬ lawn hk'e k'o awˬ yanˇ nyiˇ nyi leuˉ a sheˍ le ngaˬ hui laꞈ htaˇ maˇ biˇ a maˇ k'oˆ maˇ cawˇ a ve keu maˇ hawˍ a ve, hk'e k'o shawˉ pawˍ leh hpaꞈ nyi nyiˇ nyi cawˬ sheˍ law le hk'e k'o hk'e บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meh maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ le, awˬ meh maˇ tawˆ ve maˇ k'oˆ naˉ hk'e k'o hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le haˆ ca k'awꞈ caˉ daꞈ e le ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียน te ve ธนาคาร le shehˆ kaꞈ shehˆ teˇ g'aˇ shaꞈ ma na hk'aˇ bon k'oˆ k'ai peuˬ ve naˉ teˇ maˬ law k'o hk'e กรุงไทย, nyiˇ maˬ law k'o ออมสิน, shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ธ.ก.ส. le hk'e k'o chi ve shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ ลงทะเบียน ve kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le hk'e k'o hk'e nawˬ hui chehˇ kuiˬ neˇ jaˇ kuiˬ lo k'ai le hk'e k'o hk'e nawˬ hui g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ a le a ma te le k'oˆ k'o chi awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve shu a cuˇ yaꞈ hpawˇ ga laˇ ve laˇ htaꞈ pa hpawˇ a hk'aˬ le ga laˇ ve le g'a caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ ve maˆ puˍ tiˍ mehˆ k'o htaiˇ ve baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ ne le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a naˍ naˍ beuˬ COVID chi htaꞈ pa taw le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ hk'a caweh haꞈ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a ciˉ teꞈ la nawˇ la gehˇ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o รัฐบาล kaꞈ โครงการ chi ve htaꞈ ga ve lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ poˬ piˇ gaˇ ve, ga piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw โครงการ chi teˇ maˬ tawˆ la taˍ ve. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve สถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ k'oˆ a laˇ ve teˇ moˍ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ na laˇ ve le. Chi ve law k'o teꞈ tsuhˇ te tuˬ maˇ loˍ le. Gaˬ la tuˬ ve nehˉ hk'awꞈ paˇ oˬ, nehˉ hk'awꞈ paˇ oˬ chi awˬ suhˉ teˇ ha pa yoˬ. Le, hk'e k'o nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ suhˉ teˇ ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le, กระทรวงการคลัง hpawˇ nawˬ hui ve awˬ hk'aw moˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ chehˇ nyi leh, baꞈ hk'aw co piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh geh a ve law k'o naˉ, awˬ meh tawˆ la tuˬ yoˬ. G'a maˇ g'a ve oˇ htaˇ suhˍ ve naˉ. Hk'e k'o g'a leh awˬ meh tawˆ la ve teˇ moˍ law k'o le, nawˬ hui g'a ca k'awꞈ ยืนยันใช้สิทธิ์ ve le. Baꞈ hk'aw co g'a ve chi ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ, ngaˬ yehˇ ve yoˬ k'oˆ leh le, g'a ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน heꞈ ve. Hk'e k'o ยืนยันตัวตน ve kaꞈ ธนาคาร shehˆ kaꞈ ma ma naˉ saˍ teˇ hk'aˇ bawˬ, ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคาร ธ.ก.ส. le. Chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo g'a ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน ve ceˇ. Nehˉ hk'awꞈ paˇ teˇ ha pa January ha pa htaˇ nawˬ hui g'a maˇ g'a ve awˬ meh tawˆ la ve le, g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh tawˆ la ve teˇ moˍ, g'a oˬ ve awˬ meh tawˆ la ve chaw teˇ moˍ kaꞈ, OK, ngaˬ chi ve สวัสดิการ chi teˇ maˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ caˇ laˇ g'a k'awꞈ keu sheˍ law mehˍ le. Caˇ laˇ g'a k'awꞈ keu ve naˉ. Oˇ hk'e g'a k'awꞈ te heꞈ ve. Hk'e k'o oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, chi kaꞈ le nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o บัตรคนจน chi kaꞈ teˇ ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o g'a ve hpawˇ le nehˉ hk'awꞈ paˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ga laˇ k'ai tuˬ ve chi kaꞈ teˇ ha pa January ha pa htaˇ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ laˇ tuˬ ve le. กระทรวงการคลัง yawˇ hto tcuh laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ le kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hto tcuh laˇ tuˬ ve, g'a k'awꞈ law na ve teˇ yanˇ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, sa taˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a chehˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a kaˇ maˇ g'a na teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ taˇ leuˉ piˇ le. Yawˇ hui kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ. Yawˇ hui kaꞈ sa taˇ g'a na tuˬ ve hk'a dehꞈ chehˇ piˇ a le. กดไลค์ กดแชร์ te piˇ a le. Maˇ heˆ law k'o a teˇ hkui le g'a cawˇ kaꞈ shu aˉ piˇ k'o haꞈ k'aˉ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon naˉ le hk'e k'o g'a ga daꞈ k'ai heꞈ le. Chi kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Piˇ ve k'oˆ ve lehˬ le, hpu shi teˇ hpaˍ ceh tiˉ piˇ g'a ve maˇ heˆ mehˍ saˍ caˬ hkaˇ bon le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi dawˇ hpiˆ dawˇ yaꞈ jaˇ law teˇ pawˆ pawˆ law k'o piˇ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e mawˇ piˇ ve, hpu piˇ ve oˇ hk'e ceh dawˇ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, dawˇ hk'aˇ ga daꞈ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ga daꞈ ve chi kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ piˇ daꞈ ve chi teˇ g'uiˬ kaꞈ le. Piˇ ve yoˬ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ chi ข่าวสาร le ngaˬ hui kaˇ chehˇ g'a ve sa taˇ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ daꞈ k'ai ve chi kaꞈ oˇ ve kaꞈ awˬ bon g'a ve naˉ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nawˬ hui teꞈ chiˉ peuˬ tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ kaˇ ve shu aꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ a k'o nawˬ kaꞈ teˇ maˬ shu aꞈ piˇ ve teˇ htaˇ nawˬ hk'aˬ ma k'awꞈ g'a k'awꞈ la ve le k'oˆ k'o, dawˇ sha ha lehˬ ve nyi ma hk'aw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve pa taw, awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve oˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ le. Le chi kaꞈ naˉ le yuˬ ve la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, nuˇ awˬ ตำบลวาวี hpawˇ naˉ le, Peuˬ maˍ shaˉ hpawˇ naˉ le, nuˇ hpawˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ 25 nyi taˍ leh 26 nyi le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo naˉ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lo ve daꞈ hk'euˇ jaˇ hk'euˇ, awˬ viˉ le awˬ viˉ le awˬ viˉ awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ daꞈ ve pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. สีสัน k'oˆ ve chaw awˬ suhˉ awˬ viˉ awˬ hiˆ daꞈ hk'euˇ jaˇ hk'euˇ k'oˆ lo ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ k'o, daꞈ hk'euˇ jaˇ hk'euˇ k'oˆ a k'o hk'e peu eˬ ve ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve daꞈ hk'euˇ jaˇ hk'euˇ naˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve le. Laˇ hu chaw ceuˬ ve awˬ viˉ le suhˉ ve maˍ viˉ viˉ a ve hk'e le ve naˉ awˬ suhˉ laiˉ yaꞈ cawˬ ve le nyi sha daꞈ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le nawˬ hui maˍ shaˉ hpawˇ k'awꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. 25 nyi taˍ leh 26 suhˉ ve maˍ ve taˇ k'oˆ a meh teˇ hkui shu maˇ k'awꞈ na g'a la daꞈ hk'euˇ jaˇ hk'euˇ a k'oˆ ve daꞈ hk'euˇ jaˇ hk'euˇ le. Le oˇ hk'e k'o kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ meh awˬ สีสัน hk'e k'o naˉ saˍ caˬ hkaˇ bon สีสันคนบนดอย k'oˆ a law le. Le สีสันคนบนดอย ceˇ le. Ca guˇ hpehꞈ ve yoˬ le awˬ g'aˇ ca piˇ hpehꞈ awˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ 25 nyi taˍ leh 26 nyi le. 25 nyi 26 nyi k'o hk'e suhˉ nyi leh hk'e suhˉ peuˬ teˇ nyi le. Hk'e k'o a ma a ma cawˬ ve le k'oˆ k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ hpfuhˆ te ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ chiˇ awˬ teˇ hpaˍ le hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ guiˇ ve hkawꞈ dawˆ kaˉ naˆ dawˆ ve le teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ ce le. Hk'e k'o, ca guiˇ hpehꞈ ve naˉ le teˇ g'aˇ le kaꞈ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a ga taˍ ve piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e, suhˉ nyi leh suhˉ peuˬ teˇ nyi chi ngaˬ k'o kanˉ maˇ te law le. Christmas kaꞈ hpehꞈ leh hk'e suhˉ peuˬ teˇ nyi kaꞈ Christmas k'oˆ leh jehˇ a laˇ ve law. Nawˬ g'a taˇ law k'o ca nyi kaꞈ hpehꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ taˇ law k'o suhˉ nyi k'o g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Le hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui, oˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o, G'uiˬsha taˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ peuˬ a le awˬ yanˇ awˬ hk'e, chi chi le kaꞈ teꞈ chehˇ maˇ heˆ awˬ le. Le ponˬ le sa taˇ kaꞈ ponˬ awˬ naw maˇ cawˬ heˆ le naˍ. Ngaˬ tiˉ k'o maˇ cawˬ mehˍ le, ngaˬ awˬ hk'e nyi ma haˍ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le nyi ma haˍ leh awˬ hk'e tawˆ maw la chehˇ ve le. A ciˉ cawˬ heˆ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi 20 nyi taˍ leh 27 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, มหาวิทยาลัยราชภัฏ awˬ hk'aw lo ปริญญา yuˬ ve cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ k'aw le nawˬ mehˇ ri meh tehˉ ve yaꞈ k'aw nuˇ hpawˇ chaw hk'a biˇ k'ai tuˬ yoˬ le. 20 nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ ceˇ le, มหาวิทยาลัยราชภัฏ le ภาคเหนือ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ ปริญญา yuˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ ปริญญา yuˬ ve chaw kaꞈ awˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ cawˬ law le. Awˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ. Hk'e k'o, hk'e te suhˉ nyi 20 nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ chi อำเภอแม่ริม teˇ caˆ le แม่ริม te leh nawˬ meh tehˉ awˬ taˆ e ve, nawˬ hui lehˬ jaw g'a law k'o awˬ hk'e jaw k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e te caˆ jaw g'a le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, chaw mehˇ coˇ hpawˇ te taˆ e hpehꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chaw สามแซ่ chaw ngaˬ hui chehˇ kuiˬ te teˇ pawˆ tiˉ nawˬ mehˇ coˇ te taˆ e law k'o awˬ hk'e, kaˇ hk'a dehꞈ maˇ tiꞈ naˉ, kaˇ maˇ hkaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve awˬ le ngaˬ hui yaˇ nehˬ liꞈ hiˆ awˬ peuˬ taˍ ve chaw teˇ laˬ g'aˇ le kanˉ cawˬ leh kanˉ g'a te caˇ chehˇ awˬ ceˇ le. Tawˇ pa te k'o 100 g'aˇ hiˆ awˬ a k'o le ปริญญา g'a ve naˉ 80 g'aˇ chi awˬ kanˉ g'a te caˇ chehˇ awˬ k'oˆ gaˇ ve. 20 g'aˇ chi bawˬ leh naˍ maˇ heˆ leh hk'e le kanˉ ca maˇ g'a kanˉ leuˆ naˉ jaˇ naˍ maˇ suhˍ naˉ. Hk'e k'o ธนาคารแห่งประเทศไทย awˬ hk'aw lo hpu hpawˇ caˉ daꞈ ve naˉ le. K'oˆ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu hk'a dehꞈ yehˇ ceˇ. Hk'a lehˬ yehˇ law, a cawˬ ve awˬ hk'aˬ hk'e ca yuˬ maˇ cawˬ leh yehˇ tuˬ maˇ cawˬ toˉ te maˇ laˬ-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yehˇ ceˇ, a ma te leh k'oˆ k'o hpu maˇ lawꞈ ve taˇ dawˇ haˍ ceˇ le. Hk'e k'o ธนาคารแห่งประเทศไทย awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu nyiˇ yuˬ kuiˬ tuˉ ATM teˇ hpaˍ hpu hk'a biˇ สำรอง te a tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ hpu hk'a biˇ keu laˇ ngaˬ hui hpu maˇ heˆ leh le maˇ cawˬ leh hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chaw k'o naˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ca hk'aˇ bon leh na hk'aˇ bon hk'a lehˬ yehˇ guiˇ tcuh gaˇ law k'o hk'e, feu laˇ kaꞈ ga laˇ kaꞈ hpehꞈ mehˍ le. Chi k'oˆ guiˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, a ma cawˬ sheˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ a ma ngaˬ cawˬ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ ngaˬ k'ai ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo meh อำเภอ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ kaꞈ ngaˬ cawˬ law mehˍ le. Ceˇ dawˇ kaꞈ cawˬ law. Cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo toˉ k'o le pawehˇ lonˉ cawˬ tuˬ ve chi teˇ hkui suhˉ ve maˍ viˉ viˉ ve pawehˇ lonˉ le. งานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม k'oˆ ve cuˉ le อบจ. le. อบจ. cuˉ awˬ ma k'oˆ le ศูนย์ประชุม 700 ปี chaw hpawˇ saˍ laꞈ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ paˆ suhˉ ve maˍ viˉ hku lonˉ pawehˇ tehꞈ teˇ haˉ g'a ca guiˇ ehˉ saꞈ ca hk'a bon daꞈ jaˇ law. 16 nyi kaꞈ hpaw laˬ ve. Hk'e te leh ha pa suhˉ nyi nyi neˉ hk'awꞈ paˆ hk'a gaˬ hpaw a ve mehˍ le. Daꞈ ve awˬ yanˇ g'a law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ haˉ ca suhˍ maˍ laˇ le. Daꞈ jaˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o a miˬ daꞈ jaˇ saꞈ ca kaˇ bon. Hk'e k'o suhˉ ve maˍ viˉ chaw laiˉ miˬ awˬ hk'aw lo kaˆ kuiˬ awˬ ti awˬ ve kaꞈ ceˇ, haw jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ kaꞈ ceˇ le. Hk'e te leh cawˇ lawꞈ e kuiˬ awˬ ti awˬ kaꞈ ceˇ le. Suhˉ ve maˍ viˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Shu mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ yuˬ laˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ca guiˇ e le. Ceˇ maˬ lo ca guiˇ laˬ ve law k'o hk'e yawˇ 16 nyi te leh ha pa suhˉ nyi nyi January pa 2 nyi, 2024 hk'awꞈ hk'a gaˬ cawˬ ve law le. Hk'e k'o hk'e ceˇ maˬ ca guiˇ la ve law k'o ca guiˇ hpehꞈ saˍ laꞈ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ oˇ le ngaˬ hui oˇ ve คันคลอง le iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a lonˉ yaꞈ la k'o mawˬ tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e งานฤดูหนาว kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ อำเภอ le le kaꞈ cawˬ chehˇ law chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw venˇ lonˉ kaꞈ ceˇ maˬ kaꞈ 20 leh hk'aˬ teˇ nyi le taˍ k'ai tuˬ ve le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve งานประจำปี k'oˆ loˬ naˉ le งานฤดูหนาว neˉ hk'awꞈ paˆ awˬ ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh 16 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Saˍ laꞈ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ งานฤดูหนาว k'o hk'e neˉ hk'awꞈ hpawˇ law mehˍ le. Ngaˇ nyi te leh 16 nyi hk'e k'o hk'e ceˇ maˬ awˬ venˇ awˬ hk'aw lo le hk'awꞈ suhˉ shaw pawehˇ chi hk'e 30 nyi te leh awˬ teˇ nyi hk'a gaˬ ขวงประตูท่าแพ lo cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e mehˍ tehˉ awˬ le. งานฤดูหนาว le งานหนาว นี้ที่เมืองแกน งานหนาวนี้ที่เมืองแกน k'oˆ ve, 25 nyi te leh awˬ hk'e 3 nyi hk'a gaˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ, nuˇ kaꞈ เมืองแกน k'oˆ k'o hkeuꞈ mehˆ ngaˆ loꞈ e kuiˬ awˬ suhˉ ve hko te a ve le, yawˇ hui pawehˇ lonˉ cawˬ. Nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ k'ehˉ law k'o, co บัวขาว awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve paw shiˍ choeˬ ve le, naˆ maweh ca guˇ kaꞈ hpehꞈ a. Oˇ yehˬ te leh jeꞈ yehˬ te a ve kaꞈ cawˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ hk'aˆ, Hoˍ laˬ buˆ hk'aˆ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw yoˬ mehˍ le. Oˇ kaꞈ ca guˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ Ciˇ daˇ awˬ taˆ leh, Ciˇ daˇ awˬ kaꞈ หนาวนี้ที่เชียงดาว k'oˆ ve cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ ca guˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le, chi guˇ kuiˬ awˬ ti chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve chaw, saˍ caˬ hkaˇ bon, liꞈ maꞈ hpfuhˇ maˇ cawˬ, yehˬ miˉ hpfuhˇ maˇ cawˬ, yehˬ miˉ hpfuhˇ maˇ cawˬ, a hk'e le ca guˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ guˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ca guˇ hpehꞈ a le. Kaˇ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ kanˉ teˇ te k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ co maˇ zuhˬ ceˇ mehˍ le. Kanˉ te jaˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ma sha ha lehˬ tuˬ le, nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha k'o, chehˇ sha puiˉ k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve le. Nyi ma sha tuˬ kaꞈ g'a te ve k'oˆ ve, nyi ma sha tuˬ te ve chaw teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ piˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ ve k'o, hpu shi maˇ heˆ, hpu shi ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hpu leh shi ceh tiˉ maˇ heˆ, hteˇ piˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve ca guˇ toˇ ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ a gaˉ law k'o hk'e k'aˆ toˇ ve k'oˆ law mehˍ le. Oˇ hk'e k'o le, ca k'aˆ toˇ ve k'oˆ law, guˇ toˇ ve a le. Laˇ huˍ a gaˉ chi oˇ hk'e k'oˆ ve law. Hk'e le, hk'e k'o bon jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve taˇ luˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ a gaˉ yaˇ le nawˉ, Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ ve chaw htaꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'a aˉ boˆ lehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ ca ga piˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hui ma awˬ kaˬ lehˉ awˬ chehˇ leh nawˬ hui bon te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ kaˬ lehˉ awˬ bon gaˬ e tuˬ naˉ cuˬ tcuhˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ g'aˇ le le chi bon te hpehꞈ ve teˇ tiˉ yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ yaˇ tiˉ maˇ heˆ kaꞈ bon te hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ yaˇ kaꞈ bon te hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, pehˇ tuˉ sha tuˉ paˍ kaꞈ bon te hpehꞈ ve. Bon te k'o bon g'a ve k'oˆ ve le, nawˬ shehˍ ve hk'e nawˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le taˇ leuˇ piˇ le. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ le aˉ poꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, aˉ poꞈ maˇ ve aˉ boˆ, aˉ poꞈ heuˆ a mehˍ le, a maˍ aˉ boˆ law k'o hk'e teˇ hkui yuˬ k'ai maˇ jaˇ law k'o kaꞈ a ciˉ haˍ naˍ chu jaˇ k'o le teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'o, hk'e k'o hk'e aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ le haˍ htaw aˉ poꞈ chi hk'e le ve, aˉ poꞈ lehˬ chi hk'e le ve le. Ngaˬ hui kaꞈ yehˇ g'a ve teˇ ceuˬ naˉ ne le mehˆ k'o awˬ suhˉ sehˇ vuiˬ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Awˬ suhˉ sehˇ ve kaꞈ hpehꞈ a mehˆ leh mui shawˍ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve le teˇ hpaˍ maˇ yehˇ ve naˉ tehˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ sha leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi le ngaˬ hui shu aꞈ piˇ ve teˇ htaˇ le, daꞈ jeu ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ law k'o ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve yoˬ mehˍ le. Viˉ teˇ hpaˍ hk'e k'o taˇ leuˇ piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ veuꞈ k'aˇ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ a mehˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui veuꞈ k'aˇ leh awˬ hk'e feu laˇ maˇ g'a te maˇ puiˉ law k'o hk'e hpu feu laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Ngaˬ nyi a hpu feu a laˇ teˇ hpaˍ law k'o aˉ boˆ teˇ hpaˍ ca nyi leh awˬ hk'e maˇ htu jaˇ ve cawˬ le aˉ boˆ oˇ hk'e le ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ ca vuiˬ e jaw oˇ hk'e le ve taˆ k'ai sha ve aˉ boˆ teˇ hpaˍ yuˬ ve leh awˬ hk'e ca pehˍ piˇ le. Chaw maˇ jaˇ law le yaˇ ehˉ kaꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ g'a veuꞈ kaꞈ htawnˍ keu a laˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hui a maˇ k'awꞈ maˍ laˇ ma te le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ ve awˬ ha chi awˬ hk'e ngaˬ hui naꞈ taw mvuhˇ taw e keu maˇ hpehꞈ le. Shu a hkaw aˬ maˇ piˇ laˇ k'o chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Hpu taˇ laˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ a, veuꞈ k'aˇ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui sha hpawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ te aꞈ, ngaˬ nyi a teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ coꞈ leh taˆ k'ai piˇ a dawˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ taˇ ve pa taw leh awˬ hk'e ca yuˬ k'oˍ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te gaˇ ve, awˬ bon heuˆ gaˇ ve, bon g'a gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le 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 hk'e k'o awˬ hk'e taˇ leuˇ piˇ le nawˬ hui kaꞈ. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ hk'e g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ tuˬ kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ kaˬ le le chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ le. Le hk'e k'o chi teˇ hkui hk'aw mehˉ g'aw ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chehˇ nyi ve awˬ lawn website a tcuhˉ hpehˇ taˆ ปักหมุด a k'oˆ laˇ leh ngaˬ chi teˇ hkui ปักหมุด laˇ-oˬ ve mehˍ le. Chi ve website chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le nawˬ hui ข้อมูล cawˇ maˇ cawˇ ve naˉ le หมายเลขบัตรประชาชน leh paw ve awˬ nyi awˬ haˉ keu piˇ a k'o tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o na sha jaˇ mehˍ ceˇ liꞈ hkawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ San Francisco hpawˇ kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ le a pa caˬ lonˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ liꞈ hkawˇ k'a na sha jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le a viˉ paˍ caˬ uˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le a laˬ taˍ piˇ laˇ lawˬ le good morning ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ 600 leh awˬ 56 g'aˇ hk'e taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o Confree maˇ k'oˆ Vivo kaꞈ le daꞈ jaˇ ceˇ le caˬ ehˉ caˬ faˆ kaꞈ le caˬ heh caˬ haˉ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ceˇ le miˇ niˆ one liˇ haˉ kaꞈ le suꞈ one kaꞈ liˇ haˉ caˬ lawˬ le. Na di hu hu kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Mo be kaꞈ law na ve mehˍ ceˇ hu hu kaꞈ nawˉ hpaˇ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ le. Hu hu k'oˆ leh nawˉ hpaˇ a hpu hpaˇ hpawˇ kaˆ jaˇ mehˍ ceˇ. Naˬ hpui kaꞈ ประพันธ์ นพดล ภูมิสิบ le chaˇ em le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share teˇ g'aˇ teˇ comment nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, nyi ma kaꞈ hk'a sha sha te leh zuhꞈ mehˍ hk'a mehˍ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ k'ai shaˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.